Тукталы, син бит бу жерне өзің жырлайсың. Программаны исемен менә шулай дип тәкъдим итәм отарга. Я, ярый, мен. Мен риза. Әйбәт була бу. Кемдер килгән бире кап катты менә. Ихан! Әй, Сәмҗәвит. Ай! Иң бай дәвәни, һәм иң хөрмәтле әни. Оныклардан, балаларыгыздан кашып кап катты менә чыгып утырдыгыз, ә? Әй, менә балаларны йоклаттык тәле. Рәхәтләнеп хәл җыеп утырабыз. Сок хава шундый рәхәт. Рәхәт әйме. Ах, җиләкле җәйләрнен, оныталмамын ямен. Кыямын иреннәрендә, кайын җиләгеп тәмен. Эх! Рәхәт әйт. Җәвит. Рүстәмнең җырларын барлап утыра идек әле. Шыбыны ширки генә шул мишайт, ә? Милия белән Рүстәмнең җырларына концерт ясарга теләгебез бар. Икегез генәме? Менә кайсы җыр чыга сызгырык микән дип уйлап утыра идек. Мондамы? Монда сызгырмасаң да, пышылдап әйтсәң дә хәдер киләләр. Кайберләрен инде чакырдык. Чакырдыгызмы? Әлбәттә, сез аларның барысын да беләсез. Алар бик күп еллар әтинең җырларын башкарып. Чынапмы? Әйе. Әй, бұра үшті бұл қысты оқша керек қыры. Үлдәния. Әйе. Мұра Рүстәмнің нин деген жырын алсаң даймы, оның хит, һәм табын жырларына өрілген жырлар жылай бейді. Оның жырлауы рехат дейділер. Мен ол жырсыларды көрдім. Мен білмедім олар бізі қапқа түміне келелер екенін. Сыр бермеділер, ну шақырай қалып, білесің кімді? Рүстәм білен сіздің білен бірге ішілеген бік шап шолыда бір баяншы бар екен, емі? Бар. Мен аны білен, Файзал Хақ Мәлул? Әйе. Халимов мы? Халимов. Көрдің ме? Менің қатыр мен. Мені мен бігесін ұнытам, ну аласын никогда ұнытмайым. Жәуіт, оны бік көп күші қатырлады. Менің ұзланғы мұр жәр болмай деген жырды, ұл клипта менің, ну, ерім болып. Әйе. Түшкен еді, мені оңа кеуге беріп қойдылар енді. Ол Рүстемге ұшаған бейді. Ұшаған әйді. Ұшаған мен аны кіл бұратым екен әлемен әйтен, туғаным екен деп кіл шолай деп үйрейді. Бай бір әуле Рүстем деп үйлейді. Шақыры қалай, әх! Файзыл Хақ! Шығаны тарт қарбыныңны, қоя Файзыл Хақ. Файзыл Хақ, шығаны бұнда, келеді. Қойып қойған Рүстәм. Түлкі мұяғығына ақ. Түлкі қорайы. Ай, Аллаға шүкір. Нағап, Файзыл Хақ, қалар? Әйбәт, Аллаға. Әйбәт. Нұсен кіші ерген сұқмақтан ермейсің енді. Кішілер әнәтігінден ұра маша елен әлер тықырықтан сен тұрға маншысың. Тұрға біздегі тұрға. Ай, тұрға. Нұ, башқалары бік шәп жырлы тұрған шалының емі бік шәп жігіті бар. Емі ұл татарстан атқазанған артисті, ұл қалақ артисті болды жігіт енді. Аның тауышы, аны міне есімін әйтуге, аның есімі де ауыр, фамилиясы да ауыр. Ну, сәхнеге шықса енді жәмәғат күрлеті енді. Татарстан атқазанған артисті? Ғабидулла Хұрматұлы. Міне, ах! Сәлем ұсын. Михаил, ақ кейім келеші әсі фәрішті әкімік бүгін. Ай, Аллаға шүкір, майым. Әр уақыт мен сұлай жердім. Аллаға шүкір. Мұна бүгін Гүлдәнияден сұрады. Мен әйтәм, концерт программысында Ғабидулла Хұрматуллин боламы? Ринші кенді болмасыға. Мен бет әр уақыт өрістәм, Гүлдәнияны, оның қызын Хұрмәз деп ешәдім. Олар енді мен үшін бек ұлы орында болдылар. Рүстәм мұнамын дей жігіт болды. Рүстәм Халықшан жырлар жазды, оның жырларын мен ұйарадып, бік көп жырларын ұйарадым. Мұна сені шұл қадар құрмет еткенге, сені ұрын түрден. Рәхіп ет. Ой, рәхмет. Резида Шарафиев, әкелген? Менің падырығы. Падырығы ба? Е. Неше ел дұсыз? Көп еллар енді кіл, еш ұшырашабыз бірге, еш концертларға ереміз. Мұнәбі жәмәғат артистар арасында дұстық жоқ дейлер, ә? Бар бейт? Бар. Шақыры ғалы Татарстанның қалық артисткісі Резида Шарафиева! Михаил Құдағы, неше бересің? Қапқаты бітті, өзің ғынамы? Ялайтарға келдім. Ялайтарға ма? Ааа, мен қонаққа келген сұндыр мен әйтәм. Ялайтым әлі бір қапқаты бінді рәқатыланып деп келдім. Отыралы, саф хауа, сандуғашлар сайлы, жилекли жәй, мінәмет жырның да бүгін әр артистқа Рүстәм ижат еткен, әқ жилекли жәйлер деген жыр яңғырап тұра бітті. Рәқат бі? Рәқат бі? Отыралы. Ой, енді нешіккен, ә?
Şallılar iş şallılar. Kılanıp da karıylar. Gülteniye, kimler derste kız Liliye, bağırın. Mine. Mine. Bu jırşı kupten jırlıydı bir eğit almayayım. Mine kupten tügün Rüstem'nin bir jırın özü izlep topkan, min azmayıp sıradı. Ол жерні Зухра апа жырлайды сахабиба. Зухра ападан сұрады. Оланың тұрмышына тура келе тұрған жыр. Хам оланы яздырып жіберген еді. Шыннап та мына мен аны тіге көңілім толып тыңладым. Бик мотор етіп ясаған еді. Айгүл Бариева деген жыр. Татарстанның халық артисі қызы Айгүл Бариева. Ассалаумалейкум. Ассалаумалейкум. Мен іздеп таптым дей. Biz de Aygül'ünü izlep taptık. Kapka tübüne şakırır için Kazakistan'a şaltırattık. Hayır. Elhamdülillah. Koyt vakitinde kapka tübünde seni kütteler dedik. Ben yapar şaltıratı o. Ben Kazakistan'dan şey aşıp geldim. Allah, aşıp koyt kazıdır. Aşıp gelme kadar. Yarar Allah'a şükür. Elhamdülillah. Yıllar eylet. Elhamdülillah. Allah yarar. Senin bile bir sakkına söyleşem indi şuna göre. Rahim edip oturuz. Kavuşama indi Cevut abi. Elhamdülillah. Merse akıldan ya. Oy mala kimler kilgendiğinde. No tamaşaçılar Kadir kurse. İmi Kadir avul halkı kurse bu zikitlerle. Bunlar ne? Şakır alı. Motor itip şakır. Yaktaşlar, şallılar deyip söyleş. Hazır şakıra şakırışım. Uzi de bir köp jırlar yaza. Aha. Motor itip jırlıydı. Mine ilik Rüstemren olar bir köp yürüdüler indi. Koya yürüdüler. Rüstem şakıraydı konsertlerga. Ha şulaydı. Mine ul tarihlerin özü söyler. Aha. Mine onun da jırların köp başkara. Rinas Ahmetov degen. Ah, tart kırmızı. İhan. Allah şükür. Haller. Yoksa. Yarar. Oturup sadiz. Rinaz Ahmetov degen rozular turunda jır. Ak rozular mı eltigen? Ay, ay, ay. Ay, ay, tutup kilemsin. Anam alıp kadı biten. Tege bir rozu satıp tırayken bir hatın. Bir mujik kile deyken gün sayın. Kup mı tıra yüz tenke. Yüz tenkesi tülü de olmuşu kiteyken. Bir üç gün tege ir vurmi. Üç günden sonra kile de tege hatından sıray. Rozu kup mı tıra? 200 tenke. Eli yüz güne tenke yedi bit. Sen bit iki gün bulmadan yedi bit. Ah, mine minim yaratkan cırsı. Tamaşaçıların yaratkan cırsısı. Nu cemaat, nu avulcu gitti. Nu yarattıra bile, sükümlü suya gibi vardı beytiler bir değil mi? Var. Nu cemaat. Eğitim hele, uzun eğitim hele. Lilya senin eğitim hele. Benim de yaratkan cırsım. Lilya senin yaratkan cırsın mı? Elbette, işattaş dostum yaratkan cırsım. Ah, Rişat Fazlı Ahmetov. Ауылдан деген ше, Марыйдан келе дейтін алашы. Ауылдан Марый республикасы. Марый татары. Марый татары. Бәрәңге татары. Сенің де алай дейме, сен Марыйда да өз, Шуашта да өз, Башқұртта да өз, Татарда да, Орыста да өз сен. Соңа көре Аллаға шүкір, шушылай болып қалды. Қойда татар яшайбыз шундай. Аллаға шүкір жамағат. Қоя татар, сонда Ришат. Отырып садыз. Әлі біз сөйлесеміз сенің ұлың Алла берген болса. Peki, Abidullah, bana öyle deyken mi? Bana benim dostlarım var diye deyken. Bana benim bir tanışım var. Şunun en yakın dostu var iken, Şükça. Onlar bir Şükçalar, nerse kureler şunun turunda cırlıylar. Bana oldu diye deyken, nerse kure şunun turunda cırlıy. Şuna göre onun bilen bir kimde münşağa var diye deyken. Bu sana kalmay. Ne? Hürmetli Güldeniye Hanım, hürmetli Liliye Hanım, sizin bilen de tamaşaçıları tanıştırıp biterge vakıttır. Şulay mı? Hürmetli uluslar, hürmetli konaklar, bugün kapka tibinin imi. Mine şuşu kurken matur beyrenin sebepçisi, sizini bir kapka tibine jiyip, rehatlendirip, yol ittirişi, Tataristan'ın at kazanan artistkisi, popüler kompozitor, Rüstem Hayrullin'in halacı fıtı Güldeniye Hayrullin'e. Bana mı sahibet buldu? Ey diken heybet buldu. Ne? Cemaat, bunda indi muhabbet cimişi. Ben şu ayık istiradı da. Üzinin
алымнары белән тамашачыларны сөендіріп, инде ол сюрпризлар дисеңме, әле ул гына да түгел, барсында да вакыт табушы. Һәм инде 3 бала анасымы? 4. Астагъфирулла, кайын өгүлдің әлсе. 4 бала әнисе. Эй, Лилия, молодец син. Мына, мына җәмәгать, мына истрада шулай. Иҗат табара, бала да таба. Барсы да бергә. Шулай гына бердән бер кызлар, Аллага шөкер, иҗат юлына, сәнгать юлына киткән әтисе белән әтисенең юлын дәвам иттерүче дисәндәр дөрес булыр. Бүген күбрәк җәмәгать без инде Рөстәмнең иҗатына тукталырбыз. Кызык моментлар, шаярулар да булыр, мәзәкләр дә булыр. Аның иҗат иткән җырлары да булыр. Шуңа күрә бер матур итеп рәхәтләнеп истә калырлык итеп утырыйк әле. Чөнки безнең татарда шундый бер әйтем бар. Татар шырашкан җирдә бәйрәмнең асылын онытылмый торганын, йөрәкләргә, тарихларга уелып кала торганын көт тә тор дип әйтәләр. Менә бүген шундый матур бәйрәмнәрне берсе булдырырга тырышам. Алкышлар, алкышлар. Чәчәк атта, дөньяга исен сибеп, егетләргә һәм кызларга, егетләргә һәм кызларга, мәхәббәт исен бирә. Исле шомыр чәчәкләр, син мәхәббәт чәчәге, хуш исләреңнән бер теләҗәйләрнең киләчәк. Исле шомыр чәчәкләр, син мәхәббәт чәчәге, хуш исләреңнән бер теләҗәйләрнең Шамар чәчәген эзеп, түшләренә кадыйма, мәхәббәт янган ут икән, мәхәббәт янган ут икән, утларына салыйма. Исле шамар чәчәгелә, син мәхәббәт чәчәге, хуш исләреңнән бер теләҗәйләренең киләчәк. Исле шамар чәчәгелә, син мәхәббәт чәчәге, хуш исләреңнән җәйләрнең киләчәге. Җәйләрнең киләчәге. Хуш исләреңнән бер теләҗәйләрнең киләчәге. Гөлдәния Хәйруллина. Рөстәм иҗат иткән җыр. Шөкер исәң исәң, Гөлдәния.
Бір бабай ялғыз ғана яшап ата екен, екінші этажда ақшасы бітіп кеткен, балконға шыққанда олақтағылардан 5 мың ақша сұрай екен, олақтағылардан 5 мың ақша берәлі, продуктоларға да ақшам қалмады, пенсияма бек ерак. Қазір остан ұзып барышы участковы ішті балада, бабайына жәлі қолын кісесін атыға ақшасын сонап қары 2 мың ярым ақшасы қалады. Қояндыр конверт табып, конвертқа 2 мың ярым ақшаны салады. 15 минутасын бабайның ызванағына баса, бабай ішік наша, бабай исәмісіз, мінә сіз олақтарады 5 мақша сұраған балғасы мінә сәй бірігі қоштылар. Ей, бабай сүйіне кіріп кетті, ләкін кіріп, балқынға шыққаншы тезгіне ақшаны сонып қарай, 5 мың сұраған 2 мың ярым бет. Хам олақтағылай рахмат әйті екен, олақтағылай кейін бек зұр рахмат сенға, ақша сұраған едім, ақшалы еттен, ләкін бұтан елі сұрағанда учасқауы ақша бірі көрме, ертісін алып қалған деп әйтті. Исәмісіз, бұл пажарниклар мы? Әйе, біздің көршілердің қапқа түбінде соғушалар. Нек сіз меңе шалтыратасыз? Біз бит пажарниклар, ұтсындүрішілер. Неше бейді кімеге шалтыратайым, анда ментлар білен врачлар соғушады бекәді. Шулай айфонның ең қайбатлысын алғанда, ортқы кісесін атыған, тыққан кебеттен шыққанда, ұнытқан енді бұл айфон тыққан машинаға кіріп отырғанда, нәрсе қарты кеткенде, Позвони шеккана бұл сайрар деген тәрі. Кредит балған болған ешеті ғына. Телефон жәл. Телефон жәл, позвони шек. Бір яқтан телефонын ашар, айма, әлкінші яқтан мені мәселен мен бетінде социал шелтерді де ұтырам. Хәм мені жәй жеткеш, шынды период башлана, кішілер жилек жиған уақытта видео түшіріп, ейсі фотография түшіріп, жилекле жәй жырын бір кітіп қоялар, хәм енді мені, шылай бір кітіп қоялар менің социал шелтерлеріні. Хәм шулайты біз популярлаштырабыз тағында нығырақ композиторларын әтелеріне. Бәрі бейт, өзі бәқіт, Аллаға шүкір, давамшылар бар. Теге бәқіт дегеннен бір ирейте екен бейт. Менім қатымдан да бәқіті күші егінді. То норковы шубы таба, то импортны қиметлі итік таба, то бұрік таба, то езік таба. Мен өзі ғымырымда караватасынан бір тұрысек таптым, аңсы да меңа зұр болды деп әйтәді. Құслар кетіп бара, Қалға табан барған сайын, Сиреге ел бізіне бара. Құмір ұзақ, Құмір ұлан, Бірге өткен дұслар кеме, Бірді келмей. Әмет, шыңа көр айтам, мұңлы жыршылар барығызда мұңлы, Аллаға шықыр, шыңа көрі бүгінгі қапқа түбі нәшіндей болдырға тейіш. Рүстемнің ижаты ұл біргіне қапқа түбіне сияттырған ижат түгіл, әлі Алла берген бұса көп тапқырлар ұшырашып, матур етіп, күліп те, ойланып та, мұнашушылай етіп, іске алдырға яқсы.
Жылхак. Нур Ахмат, мына яшлык искә түште. Qaşılar oqışa şəkətə kələşə deyib uyu küləməkələ May ayının quşuşu bu isə yalqandıra yürəkini Məhəbət baqışalarının qürgəm alıma qaşıları Məhəbət baqışasının biz soyrar sandu qaşıları Məhəbət baqışalarının qürgəm alıma qaşıları Məhəbət baqışasının biz soyrar sandu qaşıları Сене дәме ұшырашы қаныда бір оғарыды қызарыды Ешіл олымалар түсінде сағышылардан сызыланыды Мәхәбәт бақышаларының күрікәм олыма ғашылары Мәхәбәт бақышасының біз сайрар сәнду ғашылары Мәхәбәт бақышаларының күрікәм олыма ғашылары Мәхәбәт бақышасының біз сайрар сәнду ғашылары Бек көп популяр жырлар авторы, талантлы жыршы, талантлы артист Ренас Ахматов. Рахмет, жай. Сіз қай сұрайыннан әлі? Тоқтаныш. Тоқтаныштан шул бүтін яхшы кишилер. Сандык. Бу сандыкның ішінде барыбызда білген, барыбызда көрген, қолданышта болған Қадырында әркімді үйінде бар деп айта алмаймын, әммеден әкен біз бала шақта бұ әйбір бүтіліміздің үйінде бар еді. Бірінші этажда тұрғандарда бигіректі. Бұ сандық ішінде, міне бұ әйбірінің ватаны болып, еме, Түбен Новгород үлкесі санала. Да. Жүйсіз үшіліне? Жүйсіз. Аңыз сіздің жүйсіз үйкен? Оғаш қашық. Аның жүйі ғой мен солай. Жүйі жүйі жүйі. Дымнанны құрқа, шул кейімі болған дегітке қызлар ябышып кеуге шыққанлар. Әлігі кейім тар болса, дүнияның кейінлігінден не файда деген татар халқында бір әйтім бар. Жүйсіз. Жүйсіз. Дымнан құрқа. Хәтті аны, әлігі заманларда байлар ғына кейгенлер. Аның екінші ватаны болып, Біріншісі Түбен Новгород. Екіншісі біздің Татарстанда. Хәм? Қоқмара. Әне Қоқмара? Итек түгіл ма? Итек. Кейзідік. Нихаят Лилия сілеше башлады. Мен сілеше алам? Қоқмара дегеш аңлашыла. Құқмара халқы айырушанық ярата, олар ғана түгіл, аны бүттін халық ауылда да бүгінгісі күнді де рәхәттеніп келер. Киіз итек! Сандық бек ауыр болды, чүнкі аның киіз итегі зор. Лилия? Әйе. Ярар мекен? Кішірек болар енді. Бізге үш ай болды енді. Үш ай болды мұны? Ярар ато беріп тұрмайым енді. Ек берек, берек. Так. Бұ сандық ішінде нәрсе екен әйткен кішіге біздің бөлек бар.
Әбүләк бұл жаза. Мен әйдәгіз жазаны соңырақ көтем. Қазір сөзіні бересім келе келген қонақларға. Қайсыла? Әйт. Резид апаға. Шыларын сүртіп Жырылама сені бұл жырыңыны Күңіл қыларын шүртіп Тахир білен зүрек кебік Алышы бұлымас енді Ярсыз яңған үрегіме Мұңлары сыймас енді Тахир білен зүрек кебік Алышы бұлымас енді Ярсыз яңған үрегіме мұнары сыймас ирбе. Бұл жырыңның мұнарында кел айырыл сағышы. Орманда барын юғалтан ялғыз кәк Ярсыз яңған үрегіме мұнары сыймас енді Тақир білен зүрек кебік қалғышы бұлымас енді Ярсыз яңған үрегіме мұнары сыймас енді Татарстанның халық артисткісі Резида Шарафиева Қоя барыға да білген жоқ Резида қайым Сенің қырған шықларым сіздерге екен Кішкен уақытта мен түгәрекілерге ерейдім, бейі түгәреген цирк студиясына. Хәм бір заманғы да түгілді, бек еш болған қал. Цирк студиясы біздің 7-ші комплекстайын ерақ біздің үйден. Шында әте менігіл елте едім ошына білін. Әқуайшақ мені келіп оларға ұмтайды. Бір мен тегі ижат күшісі болғанға мекен, енді ішләрі болған мекен, білмем. Шын енді мен оптырап, үстіреліп қойтайды менді. Қаранғы түші бет әлі, ол кешке қатып бет ұлту керек. Енді шолай орып талып қойтып кірейді меген. Ешләп мені олмадығыз деп зарлана-зарлана, шолай айтып. Ешқына мені ұмтып қалдырғанлары да бар енді. Ол түгәрек десің манары қойсыдыр, олға концерт білен барып, мені клубта да бекіліп ұмтып қалдырғанлары. Бұны ұнтып қалдырған бұл әрінші ешлік екен, үш-түп ешлік ұнтып қалдырған біз бұны үнді шұл қасып. Құрал өзіңдір үстемдігіне бұл айсын, сіз екі кезде бір екен бе? Шынна мұны жетекілеп алып кіргенлер бұл сіздің бала түгірді. Яры юғалмаған мұн әлі. Шуға көре қазір мені, қазіргі уақытта да менің Камал театрына келсем, мұсыл ассоциациялар. Шол деген юғалған уақытлар үскетші. Зато сені ғыл қалдырмадық. Ғыл қалдырмадық біз әні, ұл қастырлыға ғыл біздің бұл әйірді. Өзінің тұрмашын, өзі алып барды дейсәң да бұл. Мәктептейін дискотекалар, шаралар, ұздыралар, әменім концерт әнелер білен. Сібірге барыға керек, тағын қайдыр барыға керек. Шулай бір тапқыр Сібірге бардық, әліне дұрт күн машинада, үш оқпақланды Ары бітейдім өз гастрольдерді әтек, үкінмейм олар білен ерген. Бары бір әйбет оқығансың бейді. Мінезім зато дүния көрдің. Сені күтіған әні кәйп ойымыда, Ялығышылардан шуңа тұйыла. Жанышылы тұрмаса сұзағанда, Құшағыңа қайтып сұйыңар. Ерді әбітті әні кейді ғалары, Құққынларыны кешкен шағында, Әдірлерін өліп ешігәлі, Әні кейлерді кейсен шағында. Әрді әбітті әні кейді ғаларын, Құққынларыны кешкен шағында. Әдірлерін өліп ешігәлі, Әні кейлерді кейсен шағында.
sen çağını da. Әркейсінен көрген ізгелікіне Сонға қолыман бейкен түлерге Сен әсірсің бізінің бәқіті үшін Бір жаныңына бешке бүлерге Ерді әбітті әркей дұғаларың Құпқынларын кешкен шағында Әдірлерім Әліп яшигәлі, Әнікейлердің есен шағында. Ерді әбітті әнікей дұғалары, Құпқынларын кешкен шағында. Бәдірлерің әліп яшигәлі, Әнікейлердің есен шағында. Балқыптырсын Өмір күзілерің әжет кәніші Дәшәт әсім кілә әнілеріні Езігә түгіл мүнгә жет кәніші Ерді әбітті әнікей дұғаларың Құпқынларын кешкен шағында Қәдірлерін Әліп яшигәлі, Әнікейлердің есен шағында. Ерді әбітті әнікей дұғалары, Құпқынларын кешкен шағында. Әдірлерін әліп яшигәлі, Әнікейлердің есен шағында. Әдірлерін бөліп яшигәлі, Әнікейлердің есен шағында. Әнілердің есен шағында. Жүші, мұңың үшін яратабыз дайынды сені әнекәш. Рахмат жоқтам. Ғымыр екі келімі барыр юллар ерақ. Юлдаш керек ғымыр итерге. Сойрар қышлар бұлап, Талыдан талға қунап, Тұрмыш юлын бірге өттерге. Бәхет қышым дейі, Назылап, Құларыма алам құларын Күңілімден жаққан Яннарын ашқан Сүйген ярым сина жерларым Күңілімден жаққан Құнел жылыңына сақлы мені
izler idim seni, kabat şu yıllarını derge. Mina bekled birden, saf gönlümden sevdim. Alıştır mıyım seni bu demege? Mina bekled birden, saf gönlümden sevdim. Alıştır mıyım Айгүл Бәрриева. Рахмат, Айгүл. Сәңа бәкәрінің яқты істәлегіне орымызмәк қауыз. Гүл күліп күне ешәп болмай, гүл шайарып күне ешәп болмай, дүния болғаш түрлі қәлбілер, шыңа күрі Аллағаш мұнды жырлар да керек, қапқаты бұл шының үшін. Ойландыра тұрған, ол бұд, намаға, әр кімді көңілінде, неде де болса бір мұң ята емі, бір әйтір сөз ята. Ана бит мұна мұнда, дұстар білен оралашқан вағытта шы сөзіне әйтіп қалса, мұна бұ жырлар аша, біз көп мі мәғіне, көп мі ақыл, көп мі білім, көп мі ахан, көп мі дүнияға қора шөз кере. Бұ жырларын әлі көплерінің теге ішіткен де еқтір. Шыңа көре, нинде жырлар язғаны тамашашыларыға. Мұна бит, ол юққа сұңа қалы бермеген. Olmağaçlar şeşen otam oynunun bişilerinde. Olmağaçlar şeşen otam oynunun bişilerinde. Bulu bulu bulup gülge kunup giresiz tüşlerime. Bulu bulu bulup gülge kunup giresiz tüşlerime. Bizde hazır ozan eyte telefonun tasması. Bizde hazır ozan eyte telefonun tasması. Ağa aşık bulur miyken ışmağının zoru kapkası. Ağa aşık bulur miyken ışmağının zoru kapkası. Yes! Öğrek Mataygır! Oktır pekki sapları laf, oktır pekki sapları. Oktır pekki sapları laf, oktır pekki sapları. Altmışı bişte, jitmişi bişte, kızına dertli şakları. Altmışı bişte, jitmişi bişte, kızına dertli şakları. Rahmat. Namaz nasıl kak raz? Jarlı gale, jarlı gale, jarlı gale kubitim. Jarlı gale, jarlı gale, jarlı gale kubitim. Бірге болған уақытларыны сағынып сүйлерлі кетіп. Бірге болған уақытларыны сағынып сүйлерлі кетіп. Рахмат, Наталья! Әнекілі автомобиль тұқтатығыз аппаста. Әнекілі автомобиль тұқтатығыз аппаста. Әгер сүйсен икіні сүй, бір сүй қалсын запаста. Эх, дусларым, бәлләсіз ме, бізі біті мазары башлары. Эх, дусларым, бәлләсіз ме, бізі біті мазары башлары. Башыларымнан түрлі ойлар, ойлый тұрған шақлары. Башыларымнан түрлі ойлар, ойлый тұрған шақлары. Эх, Қабидулла, сіңа келем! Уады жимір қимасын, юл үстінде тұрмасын. Уады жимір қимасын, юл үстінде тұрмасын. Қызылы кеші қызын тыйсын, әмі бізіне тыймасын. Қызылы кеші қызын тыйсын, әмі бізіне тыймасын. Алмағашының алмасын, ол бұлымы яшамилар. Алмағашының алмасын, ол бұлымы яшамилар. Яратымағашы башламайлар, башлағаш ташыламайлар. Яратымағашы башламайлар, башлағаш ташыламайлар. Үшіндіңіз ме? Рина Азгүл мәхәбәт тұрымдағына жылы елі. Алма болса, шындай болсын, бірсін бешке бүлләрлі. Алма болса, шындай болсын, бірсін бешке бүлләрлі.
Ustan bolsa şunday bolsun sinen eşin ularlar. Ustan bolsa şunday bolsun sinen eşin ularlar. Rahmat. Pazar başlar. Kızlar yal ite. Allah itiş bulmasın la Allah itiş bulmasın Allah itiş bulmasın la Allah itiş bulmasın Kubjırlağaç temebette gayıp itiş bulmasın Kubjırlağaç temebette gayıp itiş bulmasın Al yapışların la dilme al yapışların Alma al yapışların la dilme al yapışların Yok desen de vardır hele Kumri yuvatışların Yok desen de vardır hele Kumri yuvatışların Bakşadağı olmağaşının kisip oldum bu tağın Bakşadağı olmağaşının kisip oldum bu tağın Aşık elin bilin desen Kara Yusuf kitabın Aşık elin bilin desen Kara Yusuf kitabın Jırlı gale, jırlı gale, jırla başıla kungel. Jırla başılmağan kungel, menge aşılaşak tugel. Jırla başılmağan kungel, menge aşılaşak tugel. Bolay balaşağa da bıldıralmay. Şıradın da koşu gittin, yalıkını saldın yürekke. Eh, jilekli jeylerinin ını dalmamın yemin. Dünyanın irinlerinde koyun jilek demin. Eh, jilekli jeylerinin ını dalmamın yemin. Dünyanın irinlerinde koyun jilek demin. Jiya ike utanga kadar sirleştik Yaratam deyip etken irin Aklayınlar günleşti Eh jilekli jeylerinin ını dalmamın yemin Dünyanın irinlerinde koyun jilek demin Eh jilekli jeylerinin ını dalmamın yemin Dünyanın irinlerinde koyun jilek demin Şaulin kıtırmış ormanında Parpayınlar dayverge Eh jilekli jeylerinin ını dalmamın yemin Dünyanın irinlerinde koyun jilek demin Eh jilekli jeylerinin ını dalmamın yemin Dünyanın irinlerinde koyun jilek demin Sen sağ olunuz. Ve sizden yaratabız.